dii le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Kexx Sanneh le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a wulita a ko, i ye ate taa le, i ye a hypnotize loŋ baŋ, i ye a taa, i ye a faa, i ye a kasanke, i taata a saaree baadee koo to. Ŋa a mira Kexx le ye wo fo jaŋ. Muŋ daliila ye a tinna Kexx ye wo fo? I ye moolu la kodoo le kii a ye, i ye moolu la kodoo dii a la, i ye kodoo transfer, i laata a la, i jikita a la, i ye a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko moo jikina moo baa le wo ti, ate ti. Dindiŋ doolu be saasaariŋ, i ɲanta ka taa overseas treatment la. Wolu la kodoo be wo kono. Doolu be Gambia minnu ye a loŋ ko a ɲanta ka daaɲiniŋo le dii wolu la. Wolu la kodoo be wo kono. Dindiŋolu minnu ɲanta ka taa overseas treatment la. Ɲiŋ Kexx Sanneh kiliŋo, wo kodoo le naata, a siyaata ate kuŋo fee. A ye wo kodoo taa, a ye a dundi sala kalaŋ, a ye a suuɲaa. A ye wo kodoo suuɲaa. Kabiriŋ a ye wo kodoo suuɲaa, a ye a loŋ ko ɲiŋ de, fo ŋa kuu ke miŋ be a tandi la ko, i te a muta la n na suuɲaaroo kaŋ. A ko m batu, ŋa a fo ko i ye n arrest le. Moo miŋ ye a faŋ, alitolu faŋ UDP nkoolu duka de ŋa ali daani. Moo miŋ, hadamadiŋo miŋ ye a faŋo cika, a ye a faŋo samba, a ye baadee ko, a ye dinkoo siŋ, a ye a faŋo saaree jee. Duka de, wo la kuu kana ali jaakali. Wo la kuu kana alitolu jaakali. Moo miŋ ye a faŋo baadee, a faa waatoo maŋ sii. Because muŋ ne, a ye wandi kodoo le suuɲaa. Wandi dindiŋo miŋ ɲanta ka taa overseas la, Ala naata a ke a banta, a faata. Jumaa le ye a faa? Kexx Sanneh le ye a faa, parce que niŋ a ye wo kodoo dii nuŋ wolu la family la, wolu ye taa nuŋ overseas treatment la, wo dindiŋo te faa la bii. Woto wo faaroo be jumaa le bulu? Baawo ntolu ka a fo ko Yaya Jammeh ye moo faa, Yaya Jammeh ye moo faa. Bari Yaya Jammeh nene maŋ kidi cika a ye moo bundi a ye i faa. Yaya Jammeh nene maŋ moo kumandi, Yaya Jammeh maŋ moo kumandi, a ye moo buŋ kidoo la, a ye moo faa. So niŋ Kexx Sanneh taata, a ye moolu la kodoo taa, a ye moolu la kodoo miŋ dii a la pour dindiŋolu ye taa fenkoo la, tondi, treatment la, wolu faata, woto Kexx Sanneh le ye wolu faa. Doolu minnu be Gambia, i maŋ domoroo soto, konkoo ye i la family faa daki, Kexx Sanneh le ye a tinna konkoo ye wolu la family faa. So bii niŋ wo naata naŋ, wo ko a ka a fo le ko Talib mu suŋo le ti, Talib ye ɲiŋ kodi kaari soto, ate faŋo maŋ a loŋ faŋ, wo kodoo la kuwo be ɲaamiŋ, fo million loŋ baŋ, fo dalasis loŋ baŋ, fo minoŋ baŋ, Kexx Sanneh maŋ a loŋ wo mu miŋ ne ti. Ate maŋ a loŋ fo thousand loŋ baŋ, fo hundred loŋ baŋ, fo million loŋ baŋ. A ye wuli ye a fo kunuŋ Bakau rally to. A murunta a ye wuli ye a fo. Bii, niŋ ali taata a la page to, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. A bota miŋ post kaŋ, like, ŋa a miira 14 minutes ago, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. A ye a tandi ko, ate Kexx Sanneh de, a sonta le ko, a ye wuli ye a fo le ko, Talib, i ye a la kodoo lafaa million dalasi le. A ye million dalasolu minnu dii Talib la. A ko ate Kexx Sanneh de, a sonta le ko, a ye faniyaa le fo. Moo miŋ ye a faŋo baadee baadee koo to. Because of kodoo, mismanagement. A ye a faŋo taa, a ye moolu la kodoo suuɲaa. Wo bota jee a taata a faŋo baadee baadee koo to. Say Toure, I'm not talking about your charity money funds to Kexx Sanneh. I'm not talking about your charity funds to Kexx Sanneh, okay? So maybe you can delete your message because my message is not about your charity. I'm not talking about your charity, okay? So maybe you can delete that one, okay, please. I love you, I respect you. So I'm not talking, you didn't hear me. I said the money is from the funds are from Say Toure. I never said that. I never said the funds are from Say Toure. I never said the funds are from Malice Charity. I never said that. So maybe you can delete your messages because this has nothing to do with you. And because I love you, I don't want to say some words which may hurt you, you know. So I never said that ko it's from your charity. So it's better you delete your messages because it has nothing to do with you. Okay? Thank you very much, my darling. Thank you. Thank you so much. So maybe you can take out your messages, please. So we move on. Moo miŋ ye wuli ye a fo kunuŋ Bakau. Moo miŋ ye wuli ye a fo nuŋ kunuŋ Bakau. Bii wo naata naŋ, a loota moolu ɲaato ko, kunuŋ ŋa miŋ fo Bakau, ŋa miŋ fo Bakau, ŋa wuli ye a le fo. Ko nte Kexx Sanneh, kunuŋ n naata Bakau le, n sonta le ko ŋa wuli ye a le fo. M be ali apologize la ko ŋa wuli ye a le fo. Ite ye wuliyaa miŋ fo moolu ye, moolu sonta wo le, i laata wo le, i niŋ wo ye laa, i niŋ wo siinoota. I ye naa bii i ka a fo moo le ko, haa, ŋa wuli ye a le fo kunuŋ. Bii n naata le n ka ali apologize le. Anduŋ ŋa moo jamaa je ka a fo ko, Kexx ye UDP support, Kexx ye moo le support miŋ maŋ ke UDP ti. Wo le ye a tinna moolu ka Kexx Sanneh attack and stuff like that. Nte dammaa, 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 nte te Kexx Sanneh attack la about a la support la. Nte faŋo ye Bakary Badjie faasaa le. Last election, last council, mayoral election, nte ye Bakary Badjie le support, n be Bakary Badjie le yaa. So, Kexx ye Bakary Badjie faasaa, wo maŋ a tinna Bakary Badjie ye gagner. Nte ye Bakary Badjie faasaa le, last election, wo maŋ a tinna Bakary Badjie ye gagner. Bari, Kexx Sanneh ɲanta ka miŋ ne bula, a ɲanta ka wuliyaa le bula, ka wuliyaa safoo ke. Ka a tandi ko, ate be Talib taa la le, a ye Talib bondi, audit report ye miŋ safee, ate ye findings le je wolu kono, ate ɲanta ka miŋ fintindi ntolu ye, puru Gambiyankoolu ye wo je, ka a tandi ko, Talib ye millioŋolu le suuɲaa. A ye i dundi daamiŋ, Kexx dammaa le a loŋ de, a ko a bi naa a fo i la. Bari Kexx, niŋ ite ko audit report, i ko audit report, Kexx Sanneh. I ko audit report, i lafita naa la wo le fii la naŋ. Bari Barrow, Adama Barrow faŋ ko audit report, moo maŋ ɲaŋ na laa la wo la. I ka NPP candidate miŋ faasaa, i la president, baawo i ko i buka NPP faasaa, i ko i ka Bakary Badjie le faasaa. That is your full right. You can support Bakary Badjie. Bari i be faniyaa le stop la. Ite ko i ka minnu faasaa, i ko i ka naa audit report le naa fii naŋ. But m be i ɲininkaa la ite Kexx Sanneh. M be i ɲininkaa la ite Kexx Sanneh. Saayiŋ, wo audit report, i ka naa miŋ fii naŋ. President Barrow fintita jaŋ ne a ko, ate maŋ laa audit report la, audit report ka faniyaa le fo. President Barrow le ye wo fo ntolu bee jaŋ, ntolu Gambiyanolu bee, President Barrow le ye wo fo ntolu ye. Silaŋ ite be muŋ audit report le naa fii la, Gambiyanolu ɲanta ka laa miŋ na, Kexx Sanneh? Ite Kexx Sanneh kiliŋo le ye safeeroo ke jaŋ. I la safeeroo be moolu bulu jaŋ. Ite Kexx Sanneh kiliŋo ye safeeroo ke jaŋ, i ko Bakary Badjie. I ka miŋ faasaa teŋ de. I ko Bakary Badjie, a ye moolu la kodoo, bankoo la kodoo le suuɲaa, miŋ ɲanta ka dii football. Kexx Sanneh, ite wo, ite minnu faŋ ka bula ite nooma, i ka i reply, i ka i la kumoo safee. Nte ka a miira faŋ wolu mu, fo mu hadamadiŋolu loŋ baŋ, fo mu moo siifaa loŋ. Ali a ɲaa kaasi Kexx Sanneh la. A ka miŋ faasaa, a ye wo kamfandi le. I ye a loŋ ɲinnu maŋ muŋ ne understand? Ntolu Gambiyanolu, we don't forgive. Ntolu Gambiyanolu, Gambian nature, we don't forgive. When we see you are in our camp, we will be nice with you, we will cool it with you. But we don't forgive. Ŋa miŋ ne je Kexx Sanneh la niŋ Bakary Badjie faasaa to. Because of maybe a be kamfaariŋ moo doolu le kamma in UDP, minnu ka a maa nuŋ, a ka kamfaa wolu le kamma. Wo le ye a tinna. Bari bii, Kexx Sanneh kiliŋo, ite Kexx Sanneh kiliŋo. Ite Kemeseng Sanneh. Ite le loota jaŋ i ko, ntolu ye ko, Bakary Badjie ye kuwolu le bondi a la kuwo to, minnu ye a loŋ ko, a ye football laalu la kodoo le suuɲaa, a ye football laalu la kodoo miŋ suuɲaa, a maŋ soŋ i la feŋolu dii la i la, i ko mansakunda, i corrupta le, mansakunda, i maŋ ke mansakunda kende ti. Wo Bakary Badjie, ntolu la footballoo, dindiŋolu la footballoo, a ɲanta ka faasaaroo miŋ ke jee, a maŋ wo faasaaroo ke jee. Ite Kemeseng Sanneh, ite ko ɲiŋ Bakary Badjie, wo Bakary Badjie kiliŋo le naata naŋ, a ye moolu la kodoo taa, n na football kodoo, a ye a suuɲaa. Je, kunuŋ ite ko moo ye ko suŋo. I ye bankoo bee landi ko Bakary Badjie mu suŋo le ti. Ite Kexx Sanneh, i ye ntolu bee landi ko Bakary Badjie mu suŋo le ti. A ye mismanagement le ke sport to. A maŋ bankoo samba noo ɲaato a la sport ministry. Ite Kexx Sanneh le ye wo fo ntolu ye jaŋ. Je, kunuŋ ite ko moo mu suŋo le ti, i ye a laŋ kenema ko a mu suŋo le ti, i ye kayitoolu fintindi kaŋ ko ɲiŋ kaari de suŋo loŋ. Ite Kexx Sanneh kiliŋo ka naa muruŋ bii, i ko ite ka wo le waafi banku diŋolu ye ko, nte la suŋo, n na kunuŋ suŋo, bii a maŋ ke suŋ ti de, moo kendoo loŋ wo ti. Wo le sa KMC samba noo. No, but Kexx, no, no, no. I like you, man, my guy. I really like you. Billahi, wallahi, tallahi. I la kuwo ka n jaaka. I niŋ Dimansa loŋ kiliŋo ti. I niŋ Dimansa, the same character. No, no difference. Alitolu negativity be daamiŋ doroŋ, you like that. Ite niŋ Dimansa baa niŋ faalu loŋ ali ti, fulandiŋ fuloolu loŋ ali ti. You people, I cannot understand you. Je, kunuŋ ite Kexx kiliŋo ko moo le ko, Bakary Badjie mu suŋo le ti. Bakary Badjie ye bankoo la kodoo le mismanage. A ye moolu la dindiŋolu taa, a ye a tinna i la footballoo maŋ taa noo ɲaato ɲaadii, a ye kodoolu minnu suuɲaa. Bii de Kexx kiliŋo miŋ ka naa muruŋ naŋ, i ko i ka a fo moolu le ko, ali ŋa kartee fayi Bakary Badjie ye, parce que Bakary Badjie loŋ Moo ti miŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka laa a la. Moolu ɲanta ka laa ŋa n na naafulu bundaa taa ŋa a dii wo la. Ite moo kiliŋ, i be ɲiŋ feŋ ke la noo ɲaadii? Kexi Sanneh, m be i ɲininkaa, i be ɲiŋ ke la noo ɲaadii le? How are you going to deal with this? I ye wuli i ye a fo. I ko, i ye wuli i ye a fo. I ye wuli i ye a fo. Anduŋ i ye a loŋ Kexi Sanneh, ite ka miŋ ke, ite taa faŋo garaaw baata le de. Ŋa questionoo ɲininkaa le, i ko i ka moolu answer le. Bari i maŋ nte answer hani bii. I maŋ nte answer hani bii. Muna Toure, I don't reply to fake asses, like fake asses, like fake asses. I ka taa i ka i nuu fenkoo kooma. A tondi, i ka i nuu keyboardoo kooma. I be kuwolu safee la. I don't reply to that. I'm sorry. You can write whatever you want to write. I will never reply. But I will address you that ko m buka fake ass reply. I don't reply to fake asses. If you want to be real, put your picture on your Facebook. You show that ko Shorty, nte lom Shorty lom. Nte le ka i safee ɲiŋ na, nte kaari lom ɲiŋ ti. Moolu bee ye ɲaa je, i ye a tandi n na. Woto n si i answer, m be i answer la. Niŋ i ye wo safee, i ye questionoo miŋ bee ɲininkaa jaŋ, m be a bee answer la. I ye question wo question ɲininkaa jaŋ, m be a answer la. Niŋ i ye i la nataaloo ke i la Facebook, i maŋ ke fake ti kaŋ. I haaɲita ko, nte ka miŋ safee, n ka tooɲaa le fo. N ka miŋ ɲininkaa, m be tooɲaa le ɲininkaa kaŋ. Niŋ i ye i la nataaloo ke i la profile to doroŋ, m be i jaabi la. Thank you. Let's move on. Kexi Sanneh, a be dookuwo la nuŋ milling company le to Banjul. Ali i lamoyi jaŋ de. Ali i lamoyi jaŋ de, Kexi Sanneh, a be dookuwo la nuŋ milling fenkoolu to company le to. M maŋ taa wo story fintindi la bii de. Just n ka a hint le rek ko, ntolu fanaŋ, m buloo laata wo kuwolu kaŋ ne. M buloo laata wo, a la wo dulaa to, wo milling company ɲiŋ to. A taata dookuwo la milling company miŋ to. M buloo laata wo kayitoolu kaŋ ne, ŋa wo kayitoolu fanaŋ soto le, i be m bulu jaŋ. Bari m maŋ taa wo maa la bii, wo is like, ka a tandi Kexi la ko, i ka ka moolu johoŋ ɲiŋ dookuwo la, niŋ ite faŋo maŋ clean. Kexi Sanneh, ite taa fo la noo Talib ye suŋo. A fo moolu ye saayiŋ muŋ ne keta, muŋ problem, baawo ite ka problemoo bee le safee. Bari muŋ ne keta company to, i be dookuwo la daamiŋ Banjul? Wo milling company to, muŋ ne keta i ye i bayi jee? Muŋ ne ye a tinna i ye i bayi jee? Muŋ ne ye a tinna i ye i bayi jee? N lafita ite ɲininkaa la wo le, ite Kemiseŋ Sanneh. Muŋ ne ye a tinna i ye i bayi wo milling company to? N lafita i ɲininkaa la wo le la. Ntolu lafita ite ɲininkaa la wo dammaa la. Muŋ ne ye a tinna i ye ite bayi wo milling company ɲiŋ to Banjul? Please, ŋa i daani. Wo saata ntolu le baŋ. Muŋ ne ye a tinna i ye i bayi jee? Baawo Talib mu suŋo le ti. Talib mu criminaloo le ti. I ka wo le fo. Saayiŋ m be i ɲininkaa la saayiŋ. M be i ɲininkaa la saayiŋ. I ye i bayi wo milling company miŋ to, i ye wo fenkoo bondi muntolu to? Muŋ ne ye a tinna i ye i bayi wo to? I niŋ i la kuwo bee, i niŋ i la safeeroo bee, i nene maŋ a safee moolu ye ko i ye m bayi n na dookuwo to le de, bari m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i ye m bayi jee. I nene maŋ wo safee moolu ye, i nene maŋ news naa fee naŋ, muŋ ne ye a tinna i ye i bayi wo milling company ɲiŋ to. Why do they sack you? Can you please tell us, why do they terminate your contract with that milling company? Can you please tell us that? We want to know that. We want to know that. N lafita wo loŋ na le, ŋa i daani, saayiŋ, naa naŋ, naa naŋ i ye a fo moolu ye. Kexi Sanneh. I ye a loŋ miŋ, this is serious. Ŋa a post n na Facebook le. People think that it's a joke. They were laughing about it. This is not a laughing matter. Kexi Sanneh, a registerta Jana le, a tondi, a registerta Tallinding. Kexi Sanneh be registering Tallinding, a la kartoo bala wo le bi jee. Kexi Sanneh taata munu Ɲamina. A taata Ɲaminankoolu represent. A ko a taata puru a ye loo, puru Ɲaminankoolu le kartoo faya a ye. Kexi loota Ɲamina, a boyita Ɲamina parce que a faŋo maŋ kartoo faya a faŋo ye. Ok? Saayiŋ, kansuloo karte fayoo be keriŋ. I don't know how this went, but fenke karte fayoo be keriŋ. Kansuloo karte fayoo le be keriŋ. Kexi Sanneh be nuŋ Ɲamina, a ye karte fayi Ɲamina, ɲaadi? N lafita moolu ɲininkaa la walla n lafita IEC ɲininkaa la. Kexi Sanneh be Ɲamina, karte fayi luŋo, was a Saturday. A ye a post ko, ate be Ɲamina le, tiloo be kandiriŋ Ɲamina. Fo a ka jiyo boŋ a faŋ kaŋ, a ye kartoo fayi Ɲamina, ɲaadii? Woto karte fula le be Kek Sanneh bulu de. Voters card fula le be Kek Sanneh bulu, a registerta Ɲamina, a registerta Tallinding. Wo ɲanta ka wo IEC ɲininkaa wo kuwo la le, i ye wo kuwo tandi moolu la. Kek Sanneh, n lafa le baawo i ka haaɲi le ka moolu jaabi. N lafa i ye ɲiŋ kuu jaŋ ne explain nte ye. Ite karte fayi, i maŋ karte fayi noo i faŋo ye, kabiriŋ i ye i londi, i ye i ke depitewo ti Ɲamina. I ye i faŋo londi, i ye i faŋo boyindi, parce que i faŋo maŋ karte fayi noo i faŋo ye. I ko Ɲaminankoolu, alitolu mu tooleelu ti, nte maŋ taa, nte miŋ ye a loŋ ko n maŋ laa n faŋo la, nte maŋ laa n faŋo la. Moo miŋ maŋ laa a faŋo la, a maŋ haaɲi ka karte fayi a faŋo ye. Moolu le ka karte fayi ite ye. Saayiŋ n be IEC ɲininkaa la wo la le, wo be ke la noo ɲaadii le? Parce que councillors karte fayoo, Keks maŋ ke bankudiŋ kendoo ti. Keks ka miŋ tandi ko, i ka miŋ tandi ko, nte mu bankudiŋ kendoo, mu bankudiŋ ka. Bari karte fayoo be keeriŋ Tallinding. Ite ko i lafa moo le dundi la Tallinding. I ye i bori, i bota Tallinding, i taata Ɲamina. Karte fayi luŋo, ite maŋ karte fayi. I la bankudiŋyaa, i ka proud miŋ na, i ka i sisoo lipa. Nte mu bankudiŋ kendoo le ti. I la wo bankudiŋ kendeyaa, ale. Woto n baadiŋ UDP nkoolu, ŋa ɲinnu miŋ bee fo jaŋ Kek Sanneh ma, n be ali daani la, ali ɲina a la. Ali concentrate ali la candidateolu kaŋ, alitolu le be Gambia. Ali concentrate ali la candidateolu kaŋ, ŋa campaigno ke, ŋa a je ko Bakary Badjie aniŋ jumaa loŋ baŋ, i meŋ duŋ wo kansuloo kono. Ŋa a tandi ko Bakary Badjie, a maŋ duŋ wo kansuloo kono. Parce que Kek Sanneh dammaa dammaa, niŋ a danta Kek Sanneh la, a maŋ Alpha Sallah le winindi noo. A maŋ a faŋo winindi noo. A maŋ Ben candidate winindi noo. Kek Sanneh maŋ candidate winindi noo PDOIS. Sila wo la kuwo be alitolu jaakali la ɲaadii le? A be sefeeroolu le ke la. Sefeeroo, Gambiyankoolu bee buka wo jaabi, a ka wo sefeeroolu miŋ ke. Gambiyankoolu minnu ka taa karte fayi, wolu buka wo karaŋ. Ntolu miŋ be Facebook la, ntolu le ka a karaŋ. Alitolu minnu karanta, nte faŋo buka a karaŋ. Bari alitolu miŋ karanta, alitolu le ka a karaŋ. Keks ka feŋ wo feŋ safee, alitolu le ka a karaŋ. Nte buka a karaŋ. Gambiyankoolu minnu ka taa karte fayi, wolu buka a karaŋ. Woto, ali concentrate, UDP nkoolu, ali ye ali la campaign ke. Ali concentrate, ali ye ali la fenkoolu taa, a tondi. Ali concentrate, ali ye ali la candidateolu taa, ali ye i waafi moolu yaa, ali la page to. Ali kana Keks ke ali la pageolu to. Saayiŋ maŋ ke Keks kuu ti. Ali Keks bula a ye rant. Jumaa le ka a je? Alitolu le faŋ ka a tinna moolu ka taa ɲini jumaa lom Keks ti. I ka a type Facebook. Jumaa lom Keks ti. A ye muŋ ne safee. I ye taa, ali ye a tinna faŋ. Ali be a famousindi la. Ali be kee meseŋ famousindi la. Ali be a la nataaloolu post la. Ali be a la videolu post la. Ali wo stop. Ali ka a famousindi le. Moolu ɲanta ka Talib la nataaloolu le je, Rohilo wolu la nataaloolu, a tondi, Yankuba wolu la nataaloolu, Danjo wolu la nataaloolu. Moolu ɲanta ka wolu le je ali la pageolu to, wolu la story la, ali wolu explain moolu ye. Ali ɲina Keks Sanneh la. Nafaa te Keks Sanneh la. Moo miŋ maŋ karte fayi a faŋo ye. Moo miŋ ye a faŋo cika, a ko ate a faata le. A ye kasankee duŋ, a taata a ye dinkoo siŋ, a ye a faŋo saaree jee, a ko ate faata le. Moo miŋ ye wo ke, wo la kuu be alitolu jaakali la nuŋ ɲaadii? Keks Sanneh la kuu maŋ ɲaŋ na moo jaakali la. Je, kunuŋ, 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 Keks Sanneh ko, ate le, a be loo kaŋ Buba Keita la. A ye Mansakundaa kumandi jaŋ too bee la jaŋ. M bee ye wo kalamuta. Bii niŋ wo ko, Mansakundaa ye moo miŋ landi, ate ka naa wo le faasaa. Faniyaa kaŋ, a maŋ ke tooɲaa kaŋ de, jawuyaa kaŋ. Ali ŋa a bula a la faasaa, a la right lom. Nte maŋ a fo i kana Bakary Badjie faasaa de. Bakary Badjie faasaa, it is your right. It is your right, it's your constitutional right to support anybody you want to support. Because bii niŋ i ye UDP support, maybe kumoo doolu ka fo i te fo la i ma. But i la political right lom daa wo daa la. Bari faniyaa safoo i be wo le bula la. I be faniyaa safeeroo le bula la. I ye taa, ite ka taa le doroŋ. I ye a je moo kiliŋ ye feŋ safee doroŋ. I ye a taa, i ye a copy, i ye a paste. I ye a je moo kiliŋ ye feŋ fo doroŋ. I ye a taa wo le bulu, i ye a ke story ti doroŋ. I ye a paste. I ko ite mu journalist le ti, journalist. Keks Sanneh ko a mu journalist le ti. Journalist miŋ faŋo maŋ safeeroo noo, moolu le ka safeeroo ke ite. Ite mu muŋ journalist siifaa le? Nte hani m be n na English safee la le, moolu ye a je ko ɲiŋ a la grammar is poor. It's better I write for myself, I post it. Moolu ye a je ko de, ɲiŋ de tooɲaa la a maŋ karaŋ. I ye a loŋ ko sooti maŋ karaŋ. A ye ɲiŋ Angale kaŋo miŋ post teŋ, a la grammatically is not correct. M be wo le taa la ŋa a post. M be wo le post la. But it's your right to support the NPP candidate. Nobody cares about that. Bari niŋ i naata naŋ jaŋ, niŋ ite naata naŋ jaŋ, i ka a fo moo le ko Talib mu suŋo le ti, Talib, ite faŋo maŋ saniyaa. Keks, ite faŋo maŋ saniyaa. Ite dookuwolu ke company to jaŋ, i ye i bayi jee. Miŋ ye a tinna i ye i bayi jee, nte te wo fo la bii de. M be wo maabo la le bii, m be wo maabo la, n te wo fo la bii. Anduŋ ŋa evidence wolu soto ka a tandi, miŋ ye a tinna i ye i bayi jee. Parce que ntolu fanaŋ na moolu be dookuwo la wo company to, the same company. I be dookuwo la daamiŋ, nuŋ to i ye i bayi daamiŋ. N na moolu be dookuwo la wo company, the same company to. So we will not talk about that. Right now, n lafita UDP nkoolu ye miŋ ke, i ye ɲina ite la. I ye ɲina ite la, i kana i la kuu fo. Because miŋ ne keta, moo miŋ ye a faŋo baadee, i ye taa i ye karte, i ye loo politikoo la puru i ye karte fayi i ye. Ite faŋo maŋ karte fayi ite faŋo ye. Who are you? You are a candidate. You cannot even vote for yourself. Woto jumaa le ɲanta ka lee ite la, ite ko? Jumaa le ɲanta ka lee ite la, ite ko? No, Keks Sanneh, Keks Sanneh, ite ka nte faa le, ite ka nte faa. Kunuŋ, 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 ite ko Bakary Badjie mu suŋo le ti, kunuŋ. Ite ye a tandi ntolu la ko Bakary, i ye a landi ko Bakary Badjie mu suŋo le ti. Bii niŋ ite naata coming like nte sooti, kunuŋ, n ko moolu ye ko, Talib Bensouda, suŋo lom, Talib Bensouda, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bii ŋa naa muruŋ naŋ, nte ko n ka Talib Bensouda le taa, n ka a ɲiiɲandi moolu yaa. Moolu be a fo la sooti ɲaa maa, sooti ɲaa maata le ko sooti maŋ kendeyaa. Je, ite kunuŋ sooti, ite ko moolu ye ko Talib maŋ beteyaa. Bii ite sooti kiliŋ ka naa muruŋ naŋ i ka a fo moolu ye ko Talib beteyaata. Ite sooti kiliŋo ko moolu ye ko Talib ye suuɲaaroo le ke. Suŋo lom Talib ti. Hani per diem, hani Bakary Badjie la per diem suuɲaaroo, Keks Sanneh, i ye sefeeroo ke a la le. I ye sefeeroo ke a la le ko suŋo lom Bakary Badjie ti. A be a la muŋ na a ɲanta ka a la musoo joo. I ko wo ronta le, ite ye wo le fo jaŋ. Dukare UDP nkoolu, ali concentrate, ali concentrate, ŋa ali daani. Ali ɲina Keks Sanneh la. Ali Talib la policyolu waafi, ali ye Talib la dookuwolu waafi, ali ye Talib a la 5 years, a next 5 years. A ɲanta ka minnu ke Gambia, a ɲanta ka minnu ke KMC, ali ye wo waafi moolu yaa, moolu ɲaa ye wo je. Moolu buka Keks la sefeeroo je de. Alitolu UDP nkoolu le ka a tinna, moolu be Keks Sanneh taa kaŋ i be a ke kaŋ kuu ti. Alitolu UDP nkoolu le ka a tinna, moolu be Keks Sanneh taa la, i be a ɲini la, i be a juubee la, i bi naa a la story miŋ safee la, i be a la moyi la. I be a la moyi la, because alitolu le ye a too safee. Dukare, ŋa ali daani. Ŋa ali daani, kodi? Ŋa ali daani, ali ɲina wo la. Ali ɲina Keks Sanneh la. Ali kana Keks Sanneh danku. Ŋa ali daani. Moo miŋ ye a faŋo faa, a ye kaburu, a ye fenkoo saŋ, i ka a fo a ye perikaanoo saŋ, a ye a siti a faŋo bala, a taata baadee koo to, a ye dinkoo siŋ jee, a dunta baadee koo kono, a ye a faŋo baadee. Wo moo la kuwo maŋ ɲaŋ na ka alitolu jaakali. Moo miŋ ye a faŋo baadee noo, wo la kuwo maŋ ɲaŋ na ka alitolu jaakali. Billahi, wo la kuwo maŋ ɲaŋ na ka ali jaakali, Dukare, ŋa ali daani. Ŋa ali daani. Wo la kuwo kana alitolu jaakali. Dukare, ali sabari, ŋa ali daani wo la. Let's move on to Bakau. Bakau, kunuŋ NPP ye mitinoo ke niŋ i la Bakary Badjie. I ye mitinoo ke Bakau. I foloota nuŋ Newtown le, Bakau Newtown koolu maŋ soŋ i ye duŋ i la hooloo kono puru i ye mitinoo ke jee. Bakau Newtown koolu ye i la hooloo soroye i ye. Ŋa a je Dusanoo be diyaamu kaŋ wo la, a kamfaata baake. A ko hani totoolu le fisa Bakawunkoolu ti. Ɲiŋo buka kayiroo je. Dusanoo ko, hani totoolu wolu le fisa Bakaw Newtown koolu ti. Parce que wolu maŋ, Bakary Badji le ɲanta ka wolu maakoyi. Saayiŋ wolu maŋ lafi ka Bakary Badji meet. Politikoo by force maa, nene maa je. Politikoo by force maa. Dusanoo, Bakawunkoolu, wolu maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ka dogodogo moo nooma. Hani, wallahi. Bakawunkoolu buka moo la buwo domo. Hani. Ite le be Bakawunkoolu la buwo domo la, i ye naa i ye ɲoyi i koto, i ye i la buwo domo. Bari Bakawunkoolu buka moo la buwo domo de, Dusanoo. Maybe ɲiŋ santo saatee doolu to, i bi taa wolu le to, i ye kodoo dii wolu la, i ye wolu neenee. I ye karitewo dii Adama Barrow la. Bari ntolu la Bakaw, Ntolu buka buwo domo, ntolu buka moo la buu domo. I la fankamaayaa te a tinna ŋa i la buwo domo. I la mansakundaa taa te a tinna ŋa i la buwo domo. I la development te a tinna ŋa i la buwo domo. Ntolu laata feŋolu la. Ntolu la meerolu, wolu ka taa wuloo le kono, gaadinoo le kono. I ka gaadinoo le dookuu, i ye taroo kosi. Ntolu maŋ laa moo la. Wo le ye a tinna i te Bakaw diŋ je la daamiŋ miŋ be tara sadaa daanoo la. Hani bii, a be fuwaariyaariŋ ne de. Bari i te bula la, niŋ i ye moo wo moo je a be sadaa daanoo la Bakaw, niŋ i ye a la backgroundoo juubee, m be miŋ la, minnu ye a loŋ ko i be wuuru la jaŋ, minnu ye a loŋ ko i niŋ boroolu bi taa kaŋ, NPP moolu nooma, i be wuuru la danko ye kodoo soto. Niŋ i ye i la backgroundoo juubee, i maŋ ke